Esta casa musical para dos sostenidos, venidos hasta el cansancio, guarda un silencio atroz que carcome, invalida la voz, roe los cimientos familiares, peculiares las cortinas desteñidas, cuyas arañas todos saben, todo anidan. En nada se entrometen los azulejos del baño, daño hace recordar gemidos, los espejos inmortales vaticinan vacío, donde de antaño impío entró el deseo, veo a través de la ventana, fuego en las colinas memoriales, mitológicas, y me quemo, y me quemo. La casa también es noche, broche de oro falso que sostiene la ropa de alguna mujer furtiva y esquiva las esquinas que duelen. Huelen a pasos omitidos los adoquines del patio, mecidos los mangos y aguacates, inundan el suelo, lo decoran y vueltos cojines de colores que contrastan con el gris de la ausencia, y la existencia solo existe para recordar malas palabras, el abracadabra de borrar los buenos momentos. La casa también es un monumento de horas ebrias y amotinadas.